Hirmu suured silmad. Emme, palun jätta tuli põlema, palus William. Ta tõmbas pehme karumõmmiga teki silmini ja vahtis lakke. Sa oled juba nii suur poiss, sa ei jaksa enam midagi kartma, arvas emme. Ma ei kardagi, aga tule võiksid ikka põlema jätta. Kas sa tead seda ütlemist, et hirmul on suured silmad, küsis ema, ja seletas ise ütlemise lahti. Vaata, kui sa midagi kardad, hakkad igasugu asju ette kujutama. Seepärast öeldaksegi, et hirmul on suured silmad. Tegelikult pole sul pojake siin toas mitte midagi karta. Ema naeratas ja hakkas lastetoa ust sulgema. Jätaga uks lahti, palus William. Hea küll, nõustus emme ja lahkudes jättis ukse paokile. Ümberringi jäi kõik väga vaikseks. William keeras ennast kõhuli ja vaatas aknast paistvat posti otsas kõikuvat laternat. See muudkui kõikus ja kõikus ja muutus järjest justkui tuhmimaks. Korraga tundus Williamile, et ta näeb aknaklaasil kahte silma. Silmad kasvasid järjest suuremaks ja suuremaks. Lõpuks ei mahtunud need enam akna peale ära ja libisesid seinale. Peagi oli kaks silma võtnud enda alla terve seina. Toas hämardus ja silmad seinal lõid helendama. Kes sa oled? Küsis William väriseval häälel. Hirm, vastasid silmad. Sinu hirm. Miks sul nii suured silmad on, küsis William. Aga sellepärast, et näeksin korraga isikus varitsevat halli mehikest, trepialust pika londiga kolli ja issi kabinetis askeldavaid rohelisi mehikesi. Aga kas sa veetses varitsevad hambutut ja hõredate juustega tädi ka näed? Kas seda, kes potist pea välja pistab ja su sisse imeb? Seda jah. Näen ikka. Ma näen isegi su voodialust nähtamatut kolli. William võttis voodi kõrvalt riiulilt vibu ja laskis noole hirmule täpselt silma sisse. Ai, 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 kiunus hirm. Noh, mida sa nüüd näed, küsis William. Hall mehike, esikus muutus lihtsalt issimantliks, vastas hirm, ja trepialune koll tolmuimejaks. William tõusis voodist, läks esikusse ja vaatas halli mehikese poole. Tõepoolest, mantel mis mantel? Siis kumardus ta trepi alla ja nägi pika londiga kolli asemel tolmuimejat. Kui ta issi kabineti poole vaatas, paistis uksealt imelikku rohekat valgust. Ja talle tundus, nagu oleks seal liikunud mingid varjud. Veetse poolt kostis kahtlast korinat. William läks ruttuma tuppa tagasi ja laskis teise noole hirmu teise silma. Ai, kiunatas hirm, alasta mu peale! Silmad seinal kahvatusid ja kaanesid päris väikesteks. William läks nüüd veetseesse, pani tule põlema ja istus potile. Istus ja ootas. Kusagilt sügavusest just kui kostnud vaiksed korinat, aga kui William oli oma häda ära teinud, jäi seegi korin vait. Poist tõmbas vee peale ning näitas potile keelt. Isi kabineti uks oli paokil ja William hiilis tasakesi lähemale. Kabinetist kostis klahvide klõbinat ja kui William pea ukse vahelt sisse pistis, nägi ta issit arvuti taga istumas. Noh, poja, kas ei tule und? Käisin pissil, ütles William. Issi tegi tale kalli ja andis otsaette matsuga musi. William läks oma tuppa, ronis voodisse, tõmbas pehme karumõmmidega teki jälle silmini ja vaatas seina enda vastas. Hirmu ei olnud enam. Latern akna taga põles kollase valgusega ja William uinus magusasse unne. Läbi une tundis ta veel, kuidas issi ta teki kohendas ja pika pai tegi.